Tongade, tongade, iko ang sare thangke. Tini thanao phaimani orthono obo je thangnai Sonibar hor diboro chini khoroksa borok, follower no, Santosh Debbarma no arrest khai tubukha Lengtibari ni. Hingke obono twi chwng tini OC bai kaham khai salaikha, bo nijeso sakha, 14 tarik, 7 tarik already release wngnai. Ebong bo charge sheet bo rwnai. Ebong tei kwnwi tongo, romjaya khu. Bono soho already bo nijeso gosikha je ang charge sheet rwi bono phiyok rwnai. Sir, je romjaknai tamni bagwi romjakmani tei buphuru romjakmani borok? Obo romjakmani hinkhe bepar kisa bulai sulai wnglai. Kaisa nok baikha, bulai sulai wngthani. Obono twiwi ar chini bo prai noi khan moto cycle swbaikha. Aboni twi ang somosto kichu, cycle no bo sokha. Abono twi ba ang bo bai kaham khe details kaka, borokni mungwi je case wngmani, o case cholinai, ebong borokno bo chwng o case o pusong rwnai. Tei opposite party ni borok. Omo ta sudu Tipra Motha no simi da hai khe case rwjak, norokni Tipra Motha hai tei kono borok party no rwjak rok abo hai khe case? Bongni party no rwjak, kintu bong party tabuk phano arrest wngya. Obo se kok, kintu chini nongni silchamo hinkhe Tipra Motha no simi rwmo bongni Romya, tabuk phano romya. Obono tini OC bai kaham khe salaikha. Ang tei isa thangnai SP bai bo salainai tini no. SP bai kaham khe salaiwi, o chini tei borok khoroknwi romjakya. Ta khorokbani bisingo khoroktham to already release, mane khoroksa romjak, khoroknwi release wngkha, tak tei khoroknwi tongkhu. Panch jonani bisingo. Abono twi ang SP bo kok sanai, ar bo niji bo kok rikha, ang charge sheet rwi, jekhe phano 7 tarik already release. Omo bo thana sir mo? Ha? Omo bo thana? Champahor PS. Obo Champahor PS, obo chini Halhali Asrambari area ni kwlaio, ebong plus obo bo Khulai Champahor bo bini area ni kwlaio.